Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli nga ha SABC Plus app ye ya rwelwa ṱari ṋamusi, ine ya ḓo thusa vhone ngeo hayani uri vha swikelele mafhungo na dziṅwe mbekanyamushumo dza SABC dza thelevishini na radio kha luṱingothendeleki lwavho kana kha yone khomphyutha. Nṋe ndi vhona hezwo hu mafhungo avhuḓi ngauri zwi ḓo thusa uri musi muthu a siho tsini na theḽevishini a kone u tevhela mafhungo na u ṱalela. Ayo a tou vha mafhungo avhuḓi a takadzaho. Ndo sedza uri vhunzhi ha vhathu vhane vha ḓo vha vha siho tsini na dzithelevishini vha ḓo kona u wana mafhungo kha dzi ṱhingokhala dzavho. Hai, ri a vha livhuwa vhathu vha SABC, vho ita zwithu zwihulu nga maanḓa, a u tshena u tealela radio wo dzula hayani kana wo dzula fhethu huthihi. Nṋe ndi khou pfha ndo tou ḓala dakalo zwinzhi nga maanḓa, ndi khou ḓala dakalo nga zwe SABC ya ri itela zwone riṋe sa lushaka ngauri ri ḓo ḓivha zwinzhi zwo no khou itea kha ḽifhasi ḽashu ri songo tou lavhelesa thelevishini fhedzi naho ri hafho hune ra vha hone. Nṋe ndi vhona a mafhungo avhuḓi nga maanḓa a u rweliwa ṱari hayo app ya SABC kha luṱingo, zwi ḓo leludza na zwithu ngori vhaṅwe vha vhathu a si vhathu vhane vha tou dzulela thelevishini mara vha ya kona u dzulela luṱingo ndi hone hune vha ḓo kona u vhona dziṅwe dza dzi mbekanyamishumo kha luṱingo thendeleki lwavho. Hai a tou vha mafhungo avhuḓi hayo a app ine ra ḓo kona u vhona na u tevhelela mafhungo a tshi no khou itea shango ḽoṱhe na musi ri dzi nḓilani na musi ri mishumoni hai ri a zwi livhuwa ri ri kha vha ise phanḓa na u ri ḓisela mafhungo avhuḓi ndaa. Kha fhungo ḽa ḓuvha ṋamusi nṋe ndi khou fhululedza mushumo we SABC ya ita wone wa u rwela ṱari uri muṅwe na muṅwe a kone u swikelela tshumelo ine SABC ya i ṋetshedza na kha nga luṱingo. U ya nga ha nṋe ndi vhona zwi tshi ḓo thusa vhukuma vhunga sa musi u dzulela TV nga madekwana vhaṅwe vhathu ri tshi balelwa lwa tshifhinga zwezwi ri nnḓa robva ri a kona u ṱhamusi vho u dzhena kha dzi social media zwino ho vha na app yo tou raliho zwi ḓo thusa na lushaka.